Хиды сӕрты ахизын абоны дӕс у ӕви нӕ? Уыцы фарстайӕн дзуапп бирӕтӕн раттын сӕ бон нӕу. Кировы уынджы хидыл адӕм цы фӕндаджы уадздзаджы сӕрты хизынц, уымӕн бонӕй-бонмӕ йӕ пайда кӕныны ӕмгъуыд фӕуд кӕны. Хидӕн йӕхи быцӕутыл дӕр згӕ тых кӕнын райдыдта. Ӕдас у фӕндаггон змӕлды архайджытӕн ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Хӕрзӕрӕджы интернеты фӕзынд Кировы уынджы хиды иуӕй-иу хӕйттӕ змӕлын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй видеоӕрмӕг. Сты цыбыр рӕстӕджы размӕ кӕмӕ базылдысты, уыдон. Бӕрнон ведомствойы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарон фӕндаджы уӕлцъар ивгӕйӕ хиды згӕ хӕйттӕ нӕ баивтой. Он не был заменен в ходе ремонта, потому что Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг цавӕрдӕр хӕйттӕ нӕ баивтой, уымӕн ӕмӕ уӕд адӕргъвӕтин уыдаиккой, стӕй сыл дыууӕ хатты бӕрц фылдӕр хӕрдзтӕ уыдаид. Ныридӕгӕн аныхас кодтам цалцӕггӕнӕн организацийы разамындимӕ, цӕттӕ сты сӕ рӕдыдтытӕ сраст кӕныныл. Хъуыды кӕнӕм ӕмӕ къуыримӕ хъуыддаг аиуварс кӕндзыстӕм. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты фарон уалдзӕджы. Аивтой фӕндаджы ӕмӕ тротуарты уӕлцъар. Ууыл сӕ куыст фӕци. Фӕлӕ специалисттӕ зӕгъынц, бакусын ма бирӕ фарстатыл хъӕуы. Хиды ӕфсӕн хӕйттӕ рагӕй сты базилинаг. Бӕллиццаг уавӕры кӕй не сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ тӕссагыл дӕр банымайӕн дӕр ис. Ӕвӕстиатӕй сӕм базилын хъӕуы. Некоторые конструкции уже коррозировали вследствие того, что они находятся. Гом кӕй у, уый тыххӕй хиды кӕцыдӕр хӕйттӕ згӕ кӕнын райдыдтой. Фӕлӕ куыд, кӕм ӕмӕ цас сызгӕ сты, уый зӕгъӕн уыдзӕн ӕрмӕст сӕм куы ракӕсой, уый фӕстӕ. Фӕлӕ сӕм чифӕнды куы ӕркӕса, уӕддӕр цӕст ӕрхӕцы хид цалцӕггӕнинаг кӕй у, уый. Хиды бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уыдысты ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм азты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕм иунӕг хатт дӕр бындуронӕй нал базылдысты. Уӕвгӕ йыл цӕуӕн ис, фӕлӕ цас фаг суыдзӕн? Кӕд уавӕр тынг тӕссаг нӕу, уӕддӕр фӕстиат кӕнын нӕ хъӕуы, хид афоныл банывыл кӕнын адӕмы ӕдасдзинад у. Пелиты Сабинӕ, Томайты Аланӕ, Гӕбуаты Артур, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.